Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Nongnam chethanglong manpeng kedo Karbi alunjir kelun theknei ase kejumenei alunsepo, lunsepo Binong Timung. Alangli kelun alunjir Nehai Kebai. Nehai kebai atung along, voting duk nanghangdun kong, voting duk kalilo bonta ne jorpa nangkepon. Jakbe apor nangkele, nangli nidung dolote, jongsi theklong nangraje nehai kebai kemathate. Labangso alunjir ilitum kadokave sitame prapjin pen alun lamarjan langpon-iklong daprangpo. Labangso lun lamarjan along kacheparjan ponji abangphu atum lake nongnam chethanglong manpeng kedo Karbi lun lamarjan mate Karbi lamarjan along kacheparjan dun theknei abangphu akehai Bipul Terang. Karbi Entertainers along Mister Chobai Bey pu amen pen kachethanglong abangphu akehai Semlong Rongphar, lapen ke nongnam chethanglong Karbi lun lamarjan along kacheparjan dun theknei abangphu akehai Rangmukrang Rongphar. Labangso alunjir lyrics ketok abangphu lake nongnam chethanglong Karbi alunjir ketok theknei abangphu akehai Longbir Terang. Tune kipi abangphu lake akehai Chandra Rongphar. Labangso lun lamarjan producer abangphu lake akehai Mongol Singh Ronghang. Labangso lun lamarjan langpon-iklong daprangpo pu alam Arni Kimi Production official Facebook page alongsi alanglitum pachini pon-ik. Ilitum kadokave sitame labangso lun lamarjan kelang ponlongji aphan chonghong pon-iklonang. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ikra, lapuson thakthak a-video kelang pon-iklongverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethelo. Tangte pini a-video ke pu-an-ikvetlo. Kardom.